Enfrente, una ampolla de luz naranja pesa sobre la ciudad. Y hay peces que emergen como ganado, todos montados por un ciudadano insomne. Lánguidos escuadrones vuelven de la jornada con una ficha entre los dientes. Cenan migas de vértigo y antes del desmayo. Luego montan su íntimo y húmedo pez. A medida que los gana el insomnio, ciudadano y montura van reptando el aire fosforescente. Se unen en cardumen. Patrullan la noche. Clavó el remo en el aire, palada y palada firme, trepó cielo. Una remada larga buscando el asentamiento. Ya cerca, dejo al bote deslizar hasta encallar en la copa de un paraíso. Permanezco quieto, mirando. Solo me muevo para echar yerba y cebar. Esta línea de árboles bordea el arroyo y es uno de los límites de la barriada. Tiene forma triangular el terreno. Las chapas acanaladas marcan los otros dos límites. Parece una especie de ciudadela. Un desorden de cajitas de zinc, rojizas de óxido. Cada cual tiene una lámpara en la frente como tercer ojo. Las chimeneas sueltan finas columnas que parecen sostener el peso del cielo. Unos carros entran cargados de cartón. Un caballo come lechuga blanca. Dormí sobre redes de pesca en una caseta del Arroyo Norte. Finas varillas de sol atraviesan la pared de chapa. Arrancamos hacia el centro en un carro recolector. Mi bote oculto entre chatarra. Las pezuñas resuenan ahora en asfalto. Tiene algo de navegación entre barrancas. El paso quedo del carro con las casas a los lados. Oigo, pero no participo. La discusión sobre cómo poner a circular palabras nuestras en el torrente sanguíneo de la ciudad.
Anoche, anoche volví a soñar que corro sobre techos que caen tras mi paso. Iba armado y siguiendo a Luna. Los veo luego tirados sobre arena y pasto ralo, escondidos bajo arbustos. Dentro de la mira caminan lejanos cuerpos. ¿Para qué confrontar? El clac del seguro permanece sonando una cantidad absurda de tiempo. Anoche volví a soñarlo. Techos que caen tras mi paso. Anoche, anoche. Mis dedos surgan entre las hebras de tabaco. Veo de golpe la trayectoria descendente de una canoa. La percibe un gordo pez montado por un jinete de cabeza refulgente. Oigo ahora el crujido de ramas, la oquedad sonora cuando el golpe de la canoa y el restregar de arena contra arena. La fosforescencia que viene del mismo lugar que los ruidos empieza a atenuar despacio. De entre la vegetación aparecen caminando tres remeros. Renguean y sujetan sus heridas. Traen sus lanzas embarnunadas de algo como melaza radiante.